Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär hem dä paalı musaafirlär, sentyabrın 30-unda büün Kongaz küüyündä geçti bir yortulu toplantı, angısı adalı yaşlı insannarın yortularına karşı, neredä baaşışlandı 32 aylä, angıları barabar yaşêêrlar 50 yıldan 60 yıla kadar. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Vasiliy Romanoviç, nicä bileriz, 2014-cü yıldan beeri kararlandı geçirmää deyni Gagauziyanın herbir yaşamak erindä toplantıları, neredä siz baaşışlêêrsınız o insannarı, angıları 50 yıldan yukarı barabar yaşêêrlar. Büün, sentyabrın 30-unda, burada Kongaz küüyündä neetlendi 32 çift, söleyecez, baaşışlamaa. Söleseniz, kim bu insannar? Da, 2014-cü yılda biz, члены Совета старейшин, Ассоциация Совета старейшин, yazdık bir kiyat başkana. Yani kim yaşêêr bir erdä 50, 55, 60, 65 yıl taa ileri, onnarı toplamaa yılda bir gün dä baaşışlamaa, kutlamaa. Onun için bizdä 15-ci yıldan bu programa şansora gider, herbir küüdä alıştılar. Şansora bilerlär primarlar, bilerlär insannar. Kim dä ani yoktu taa 50 yaşında, ani oldular, onnar hepsi biler dä hazırlanêrlar bu yortuya. Büün biz bulunêrız Kongazda, neredä 32 eş toplanêrlar büün restoranda. Yani primar gelecek buraya, gelecek buraya Совет старейшин, neredä onnarı başlayaceklar bu büük gündän, kim ani şansora yaşadı 50-dän yukarı. Bileriz, ani bölä uurda toplantılar geçtilär Tomay küüyündä, Beşalmada, Komratta, şindi Kongazda. Neetlersiniz ileri dooru angı yaşamak erindä geçirmää? Var nicä söleyim, ani işte bölä, nicä burada bu programa olêr, Tomayda, başka erdä neredä oldu, olmadı. Orada toplandılar День международных людей 1 октября, neredä topladı primariya, da çaardılar oraya şkolaları, sadikleri, dom kulturaları, hazırlandı, yaptılar programa, neredä türkü çaldılar, hepsindä bu insana. Var nicä söleyim, ani Tomayda dün oldu büük, gözäl bu programa. Nereyi Dom kulturada vardı 450, 400, 500 kişi, ani geldi uşaklar, mamaları, geldi çok ihtär insannar, ani kimi teklif ettilär, da oldu konţert. Nereyi geldi batüşka, batüşka onnar hep başladı türkü, yortuylan. Caltayda, Kongaşçıkta, Dizgincedä, çok maydanda bu yortu geçti. Ama çünkü bu yıl düşer bu 1 октября düşer salı günü. Onun için yarısı küülerdä oldu bu yortular, bu yortu yaptılar pazar günü. Deyni etiştirmää bir boyu da, deyni etiştirmää bu yıl до 1 октября. Var bizdä taa Külencä, Kopçak, onu yapêr 5-indä, öbür cumartesi. Var, söleyim, ani 26 küüyün arasında var küülär bunu yapmêêr. Несмотря на то, что распоряжением başkana, вот, о том, чтобы провести во всех населённых пунктах, пригласить людей и поздравить праздником, кроме того, лежачим людям приносить домой, и поздравить дома и приносить пакеты, потому что они дома не могут выходить. И таких сёл, как вот в Чокмайдане, вот в Комрате, Копчаке, и да, вообще во многих сёлах, где очень хорошо это всё проводится. Вместе с тем, хотел бы сказать, что у нас нет пока информации, возможно, она где-то до 5 числа, после 5 числа будет известно, скажем, как Буджак, Котовский, Карбале, которых, с ними у нас очень слабо ведётся эта работа. Te bu 32 çift, angıları büün baaşışlanaceklar, kutlanılaceklar, siz dä girersiniz, sizin eşinizlän, Mariya Trofimovnaylan barabar yaşêêrsınız 60 yıldan zeedä. Yakışarsa da büün, Vasiliy Romanoviç, söleyäsiniz, duydunuz mu, nicä bu vakıt geçti? Bizi, Polina, teklif etti buraya primar, hem dä председатель Совета старейшин Екатерина Nikolaevna. Ani gelelim, ikimiz dä, eşimnän geleyim, ani bir erdä buluşalım, bu insan, ani hep yaşêêr şansora bir erdä, 50-dän yukarı. Biz, taa öncä sän söledin, biz 2 yıl geeri öncä, bizdä oldu 60 yıl, biz yaşêêrız bir eşimnän. Nicä söleyim daa, diil ani duyêrım, ama sansın bän hiç yaşamadım. Ani ölä tez geçti bu yıllar. Ama Allahtan, bizdän, bän bilerim, ani biz pek küçük evlendik. Bizim küçükkän, 20 yaşına bizdä vardı iki çocuk şansora. Büük, büün biri 62 yaşında şansora. Onun için, ani küçük evlendik biz belli. Allah yardım etti bizä. Biz dayandık biri-birimizä, beendik biri-birimizi, sesledik biri-birimizi, dayandık biri-birimizä. Da onun için etiştik biz bu yıla, ani bizdä büün bu kadar çok bir erdä yaşamak. Ama yaşamaa bir eşinnän bu pek, mudro nicä deerim, pek zor, diil kolay. Zerä geler iki kişi, ani разные люди, da, ama sora lääzım bulmaa da dayanmaa biri-birinä, da diil bir yıl, hem dä diil ani pak ani gitmää düünnärä, ne ansız, ama uşaklar da olsun, ev dä lääzım yapmaa, ama ev kurmaa bu pek zor. Da beki etişmeer, da ne o ya da olêr, da üürenmää dä lääzım, işlemää dä lääzım. Onun için bän sanêrım, ani bizä Allah çok yardım etti. Ani biz bu beendik, gördük biri-birimizi küçüktän, yaşadık da yaşêêrız büün dä. Sanêrım, ani bu örnek, bu örnek lääzım olsun bizim büünkü uşaklara, büün gençlerä, kim evlener dä bir düünä dä etişmeer, da ayırılêrlar da. Onun için sanêrım, ani bu Kongazda bu büük gün büün sayêrım. Bu olacek bir örnek, diil pak Kongazın uşaklarına, bu ani kim evlener gençlär, ama bizim Gagauziya, bizim Moldova, yani insan annasın, ani var nicä yaşamaa. Ama deyni yaşamaa, bän uje söledim, naşey lääzım yapmaa, deyni yaşamaa bu kadar çok yıl. Siz kendinizi büünkü günnär kısmetli mi sayêrsınız? Bu diil büük kısmet, bu büük patriotizm, bu büük iş. Bir erdä yaşamaa bu kadar yıl, da büün dä biz biri-birimizi sesleeriz, annaşêrız, bizdä var большое уважение, var любовь, var отношения семейные. К примеру, нашим, nicä demää, uşaklarımıza, diil pak uşaklarımıza, ama bütün insana, kim ani komşular, kim ani biler bizi, küüdä, Çokmaydanda, Komratta, başka küülerdä, çünkü bizi bilerlär. Onun için bu, bän söleyim, bu büük гордость. Bän nedän sizä sordum, çünkü bileriz, ani var ölä aylelär dä, angıları dayanêrlar biri-birlerinä, ama sevgi aralarında yok. Bundan bän sizä sordum. Kısmetli mi siz sayêrsınız kendinizi Mariya Trofimovnaylan barabar? Gözäl karıylan nicä kısmetli olmamaa? Küçükkän dä gözäldi, şansora bu yaşta da hep gözäl. Seslemäk, annaşmak bir erdä uşaklarlan, nepotlar. Mariya Trofimovna, nicä annaşıldı, siz 17 yaşında evlendiniz Vasiliy Romanoviçlän, taa ileri 2 yıl siz lafa durdunuz. Söleseniz, nasıl kuruldu sizin yaşamanız ilk, söleyecez, günnär, ilk aftalar, ilk aylar, ilk yıllar? Çünkü siz taa kendiniz, var nicä sölemää, uşaktınız. Da, uşaktık, küçüktük, ama ilerdän vardı, nu, başka türlüydü dünnä, diil nicä şindi. Şindi diil olsa, yok nicä yaşamaa bölä yaşamakta. Biri-birini lääzım seslemää da beenmää. Ne kadar beenecän, o kadar taa çok yaşayacan. O soy. Bana benim anam raametli ölä sölärdi. Deerdi: kızım, hepsi islää, ama dayanmak, dayanmak olsun, ya dayanmak olmarsa, yok nicä yaşamaa. Şincik sän söleyecän bir laf karşı, şincik söleyecek o bir laf karşı, da karışacanız da, küsüşeceniz da, te ondan çekeder hepsi. Ama ne zaman da çekettiynän lafetmää, ilkin düşün dä ölä lafı kover. Zerä o laf içinä girdiynän geeri çıkmêêr. 20 yaşına kadar, nicä annaşıldı, sizdä şindi vardı iki uşak, iki ool. Söleseniz, nasıl siz bu uşaklara yaklaşardınız, nasıl sizdä, söleyecez, ana duyguları peydalandılar? Çünkü genä söleyecäm, ani 20 yaşında iki uşak, bu siirek. Da, bän anamdan, anam ölä söledi: kızım, uşaan olacek, sän lääzım uşaa bakasın. Uşak şincik tä baarêr, şincik acıkmış, lääzım güüsünü veresin ona, türlü-türlü. O uşak, o diil büük. Deyni annasın, laftan sän baaracan da, olmayacek fayda, söleyecän dä. Ama kendin ölä yavaş-yavaş, da o uşak alışêr sana, как будто seninnän dä taa çoktan o uşak. Açan görer Allahtan, açan görer, ani ana yaklaştı yanına, o güler ayacıklarınnan, ellerinnän, hepsinnän yaşamak. Da te ondan 18 yaşında oldum, oldu İlüşa. Sora cılım 20 içindä oldu Seröja. Da 3 yılın içindä bän onnara baktım, onnar nicä ikizdilär. Baktım, hiç evdä, pravda, durdum. Bir şey işlämedim başka bir erdä, потому что yoktu nicä. Hem dä 20 yıl yaşadım kaynanaylan bir erdä. Diil ani neredä gideyim dä bir tarafta, ama bir erdä o beni seslärdi, bän onu seslärdim. Vardı esap, söleerim te, lafetmää dä çekettiynän. Bir laf söleyecän, lääzım düşünäsin, ne laf söleyecän. Потому что kaynata yaşêêr, kaynana yaşêêr, dört tä çocuu vardı, hepsi gelärdi burayı gelinnärlän. Biz hem bitkiydik. Da beni ölä beendilär orada, açan, sän, ne so sevinärdilär, ani, açan, te, söleyecäm, açan o avşam evlendik biz, bizdä koyêrlar gelini köşeyä. Halis köşeyä koyêrlar. Da durêrsın ayakça orada, ta dışarı çıkınca oynamaa. Da kaynatam rahmetli geldi. Anda o zaman şarap orada, o zaman bizdä 3 yıllıktı baa. Evdä şarap ta yoktu, bir erdä yoktu, taman çekettiydi çotukla. Da getirdi da verer kaynatam bir filcancık şarap bana, da bän şevk edeyim da aldım bir yudumcuk da vereyim ona. O deer bana: sän, kızım, lääzım bu şarabı buyurasın. Deyni geldin bizä içeri, da olacan nicä biz. Diil nicä sizdä, ama nicä bizdä geçer. Bän deerim, nesä, siz beni inanın, no bän taa küçüküm, da diilim alışık. Bän alışacam, hiç korkmayın. Mariya Trofimovna, sölediniz, ani 20 yaşındadan vardı sizin iki oolunuz. Bu İlya Vasilyeviç vardı, rahmetli Sergey Vasilyeviç, üçüncü oolunuz, Nikolay Vasilyeviç. Ne zaman o geldi dünneyä? Oh, onu biz, bizdä oldu büük pek avariya. Gidärdik Kiyevä. Da oldu avariya, öldü bir adam. Srazu bän 1,5 ay gezdim makaklan. Hastadan durdum çok, da geçti o vakıt, 11 yaşında oldu Seröja rahmetli. Açan kolye istedim yapmaa. Da bana hepsicii deerdilär: sän pek isteersin, ama bakalım, yukardakısı verecek mi sana? Bän deerim: Allahım, varsan yukarda, Bojeciim da, canın acıyırsa benim için, ver bana da bir kızçaaz, benim dä olsun bir uşacıım, deyni bän dä görüncä hepsiciindä, bendä dä. Da ama sora cılım ölä döndü. Deyni bän yaptım onu 11 yıldan sora. Da hepsicii bolniţada deerdilär: Mariya Trofimovna, şincik olacek bir kızımız, şincik. Açan rojat ettim, deerlär: Maşenka, te, sän küsmä hiç, sän bizä verdi Allah bir çocuk, vermedi kız. Da bän tölä yaptım. Onnar deer: naşey, deerim, bişey, bişey, bän pak söleyim, saalıı olsun uşaan, da bän onu büüdecäm. Onu sansın bana Allah verdi. Sansın hiç rojat etmedim kendim. O kadar pek sevinärdim o uşaa. Da tek sonracıım büüttüm. Büüttüm hem dä o annar uşak. Diil ani olsun ölä, te döndü geeri dä öfkeylän söledi bana bir laf. Hiç bir kerä makar yoktur. Diil pak o, ama te öbürlär dä. Benim uşaklarım bana laf çevirmedi geeri nikakta. Mariya Trofimovna, söleseniz, zor mu olmaa, söleyecez, bölä aktiv insanın, nicä Vasiliy Romanoviç, eşi, karısı, çünkü bileriz, ani pek çok yıl o çalıştı petrol bazasında. Büünkü günnerdä o götürer Gagauziyanın yaşlı insannarın nasaatın işinä. Taa zeedä vakıt bulunêr iştä, taa az vakıt evdä. Zor mu sizä olmaa onun karısı gibi? Bän sana söleyecäm, ani lääzım alışasın. Da açan alışêrsın, bişey gelmeer. Sas ölä dä lääzım olsun. Ama işlärdim dä, bän, uşaklar şansora büüktü. Da o vakıt biz alardık ektar. Da benim vardı kardaşım. Öldü o da, şansora yok. Küçük da Vilüşkayı getirärdi emzirmää bana kıra. Da orada gelärdi dä bakardı, sora alardı uşaa, gelärdi evä. Da alışêrsın, nicä diilsin sän, nicäydin yalnız, ama bölä alışêrsın, потому что şincik te kaynanam gelmiş, şincik elti kala gelmiş, şincik dünnä. Ama o zaman annar dünnädi. Ama şindi yok nicä annaşmaa. Şindi te bu gençlär açan döner geeri dooru da söleer bir laf, şaşırêrsın. Saklamayacez, Mariya Trofimovna, ani büünkü gençlär dayanamêêrlar biri-birlerinä, evlenerlär, bir kısa zamandan sora ayırılêrlar. Siz, bakmadan problemalara, bakmadan zorluklara, bakmadan o büük kahıra, angısı, Allah korusun, gelmesin bir daa ayleyä, siz gömdünüz sizin oolunuzu Sergeyi, siz hep kadar barabarsınız. İstärdim, büün veräsiniz bir nasaat bu gençlerä, angıları düşünerlär kurmaa ayleyi, kurduktan sora bilmeerlär nicä ayleyi götürmää. Verseniz bir nasaat onnara büün. Nicä bän sizä söleyim dä olsun islää, da dooru olsun. Ne soy yaşamaa 60 yıldan zeedä barabar? Barabar yaşamaa, te söleerim, lääzım уважение biri-birinä. Veräsin sän ona, o sana, hem dä beenä-beenä, diil ani döndün dä, fırlattın da, baardın da, bıktın da, bilmäm ne. Onu lääzım unutmaa. Her sıra yok nicä onunnan gidäsin kafanda. Ama esabın olsun. Lafetmenin dä, hepsicinin dä söleersin, söleersin gençlerä, ama onnar hep o kadar o döner dä söleer sana karşı laf. Bän açan görerim, ani bän bu kadar yaşındayım, o da neştä bir 25 yaşında, nicä onunnan lafedecän? Yok nicä lafetmää, потому что o kalkêr sennän çekişmää. Da te ölä te, büün biraz susêrsın, yarın biraz susêrsın, da alışêrsın da, ama yok ne yapasın. Dayanmak. Dayanmak, bu pek büük para eder. Hem dä sizin büün var kolayınız kutlayasınız hepsi yaşlı insannarı onnarın yortularınnan, sizin yortunuzlan. Bän onnara söleerim, pak saalık, Boji versin saalık. Hem olsun dünnedä usluluk. Usluluk da, bizimcä isteerim sölemää, zerä canım. Da biri-birini inansınnar, seslesinnär. Самое главное beenişmäk. Bu yaşta, bu vyatsada beenmärsän, pak caba yaşêêrsın. Yok nicä söleyim başka türlü. Ama beenişmäk, bir ii laf sölediynän çözüler üreendä. Diil nicä, bän çoyunu işittim, ani şincik te, bu gitsin orayı, o gitsin. Bän evdä dä işitmedim, benim bobam süüsün anamı. Evlendim dä, kaynatamda da hiç bölä laflar işitmedim. Ama başkasınca üürenilär, ölä dä gider, o suda sasın lääzım gitsin. Ama esap hem utanmak, hem dä beenişmäk. Nicä deerlär, sevgi tutarmış bütün dünneyi. Da. Çünkü bizim kolvermemizdä büünkü gün gider laf yaşlı insannar için, onnarın yortuları için, sizin yortunuz için. Yakışar siz söleyäsiniz, ne kadar büünkü günnär avtonomiyada yaşêêr yaşlı insan? Bizdä Gagauziyada var onnar 32 buçuk bin insan. Bu pensionerı. Da onnar, söleyecäm, ani biz bu işin kaldırêrız problema başkanın önündä dä, respublikada da, pravitelstvo, parlament hem dä prezidenturada da. Zerä problema pek çok. Paraları az kablederlär o pensiya. Pensiya. O paraylan yok nicä ödemää hepsini, büün gaz paalı, su paalı, imeklär paalı, bilersiniz. Onun için biz bakêrız, deyni o var. Te bu yıl bän annadım, ani onu söledilär, ani kapamayaceklar razницayı bu gazda. Kapamayaceklar. Ama вроде бы pensiyayı kaldıraceklar. Bakalım, ne soy, kaç proţent. Bıldır verdilär 6 proţent, bu gülmää olêr. Biz bakêrız herbir küülän ne soy, bu bizim члены Совета старейшин, bizim hepsi var 310 kişi. Bakêrız, ne olêr küülerdä, zerä var primarlar da, ani neredä primarlar çok işleerlär dä, çok akıllı bilerlär problemalar küüdä, yardımcı olêrlar. Orada kolay, ama var erlerdä yollêêrlar, bu insanı pek saymêêrlar. Unudêrlar, ani onnar da 20-30 yıldan olaceklar bu ihtärların erlerindä dä bekleyeceklär, getirsinnär onnarı, gelsinnär, baksınnar, demää, внимание, финансовый. Da biz şindi bu yortu için yazdık başkana bir kiyat, от Президиума Совета старейшин, ani yapsınnar bir распоряжение в соответствии ООН, Организации Объединённых Наций, о том, чтобы провести день, международный день, вот, Международный день пожилых людей. Bu kiyat gitti hepsi primarlara. Bän dä yazdım taa bir bizim руководителям филиала, deyni onun adına, onnar bizä versinnär полная информация, nicä geçirdilär bu yortuyu küülerdä. Bakalım, topladılar mı hepsi insanı, angı yılları topladılar, koydular mı masa, çaardılar mı uşaklar sadikleri, şkolalar, versinnär konţert onnara, versinnär, kim ani evdä, gitsinnär evdä, versinnär, onnar getirsinnär paket. Çok küülerdä, neredä te söledim, bizim bu primarlar yaptılar, zerä çekettilär taa bir-iki gün geeri. Bu oldu, Ötülyada da oldu, çok maydanda, öncä bän söledim, oldu, Dizgincidä oldu, Kongaçıkta oldu, Komratta, şindi olacek, te Tomayda oldu. Taa bir-iki gündä, bän sanêrım, bu olacek, ama var küülär hiç yapmêêr bişey. Sanêrım, biz annaştık ölä prezidiumda, ani biz bu problemayı toplayacez hepsini, yapacez bir итоговый информация, neredä söleyecez televizionda, neredä dä yazacez başkana hem dä rayadministraţiyalara, deyni bilsinnär, hem dä sormaa, toplandıynan sormaa bu primarlar ne problema oldu, ne iş yapmadılar. Onnar yılın çeketmesindä bıldır koydular bücedä bu parayı. Kim 10 bin, kim oldu 20, kim 30, bak, küüyä görä. Da o para lääzım da olsun, bir onnar söleer, yok para, yok neylän dä bizim rukovoditellär yollêêrlar bu liderlerä. Gidin para bakın, gidin. Bu bölä iş diil lääzım olsun. Bu ihtär insan, bunnar bizim analar, bizim bubalar, bizim dädular. Da onnar 40-lan 30, 40 yıl çalıştılar o küülerdä, çok işlär yaptılar. Da onnar lääzım büün, öncä söledim, olsun внимание. Vasiliy Romanoviç, yakışar siz söleyäsiniz, nasıl düşünersiniz 2024-cü yılda bu yıl kutlamaa yaşlı insannarı? 24, bän isteerim sölemää, ani biz şindi hazırlêêrız bir büük programa. Çıkmaa Турецкая Республика, yani olmaa yardımcı onnara bu suhoaparat, tonometr, başka işlerdän. Zerä biz şindi dersiniz, Rossiyadan bişey kabletmeeriz, orada Ukrainanın problemaları var. Da onun için gitmeer, olmêêr, başka devletlär gelmeer, posollar gelmeer. Sanêrım, ani ближайшее, вот, время başkannan biz bu programa hazırladım bän, yazacez. Deyni через посольство турецкий yardımcı olsunnar bizä. Hem dä çünkü bölä bir праздник, büük yortu, isteerim kutlamaa hepsini. Kutlamaa hepsini bu yortuylan, saalık onnara. dayanmak, ama yaşamak, sanêrım, ani bizim primariyalar, bizim sovetniklär olacek yardımcı bu yıl bizim insannara. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem musaafirleri, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. İsteerim getirmää sizin aklınıza, ani büün sentäbrinin 30-unda burada Kongaz küüyündä geçti bir yortulu toplantı, neredä 32 çift kutlandı hem dä baaşışlandı, angıları yaşêêrlar barabar 50 yıldan 60 yıla kadar. Bu yortulu toplantı geçti yaşlı insannarın yortularına karşı, angısı her yıl yortulanêr oktyabrın 1-indä. Bizim büünkü musaafirimiz dä bu bir käämil çift, Vasiliy Romanoviç Arnaut hem dä onun eşi Mariya Trofimovna Arnaut, angıları barabar yaşadılar 62 yıl. Biz, Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın uzmannarı, kutlêêrlar hepsi yaşlı insannarı, nicä Gagauziyada, nicä Moldova devletindä, ölä dä bütünnä dünnedä. Ko Allah versin usluluk dünnedä. Hepsinizä kaavi saalık hem dä ii başarılar. Ver Allahım çok yıllar yaşayasınız hem ayakta olasınız. Kalın saalıcaklan, kalın GRT kanalında.